Наар улууһун кэнники сылларга сайдыытыгар тохтоон ааһар буоллахха, бу тыа хаһаайыстыбата улууһа буоларбыт нэбэстэн онно кылгастык тохтоон ааһым. Ол курдук 2016 сылтан 2021 сылга дылы биһиги улууспутугар уопсайынан 24 хотон тутуллан киирдэ. Бу манна 1600 төбөҕө диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Уоннатан дьэ биһиги улахан болҕомтобутун тыа хаһаайыстыбатын продукциятын оҥорон таһаарыыга уурабыт. Так ол курдук бу сылларга 5 сыл иһэр холобура түөрт нэһилиэккэ переработка оборудованиелар тураннар, саҥардылланнар билигин онно өлгөмнүк үүт хайысхаларынан оҥоһулланнар били нэһилиэнньэ тарҕана турар. Ол курдук Илимнииргэ, Арылаахха, Сунтаарга, Күндэйэҕэ, Күүкэйгэ. Онно дьэ онно дьэ биһиги бэйэбит бу СХПК-ларбытыгар, таһынан тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларбытыгар кинилэргэ бу республиканскай программаларга киирэн уонна бэйэбит программаларбытынан индовочча элбэх үп көрүлүннэ диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Уопсайа 5 сыл иһигэр где-то 300-тэн тахха мөлүйүөн үп көрүллэн киниэхэ бу грант быһыытынан көмөлөр оҥоһулуннулар. Бу улахан көмөлөр диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон бу граннар көрүллэннэр биһиги тэрилтэлэрбит сайдалларыгар улахан олук уурулунна. Ол иһин даҕаны билигин Сунтаар улууһугар тутуу хаһаайыстыбатыгар иһин да уочча хамсааһыннар таҕыстылар. Ону таһынан биһиги бу тыа хаһаайыстыбатыгар эдэр дьону үлэлииллэригэр бу бэйэбит өттүбүттэн условия оҥоро сатыыбыт. Ону эдэр ыччаттар бу ассоциацияларын курдук тэринэннэр холобура эдэр ыччаттарбыт бэйэлэрин хайысхаларынан бу маннык техника наада, бу миэхэ холобура бу маннык оборудование наада, миэхэ сир оҥоһуута наада диэн иһитлэри түмэммит ассоциация тэриннэми улахан көмөлөр бардылар. Ол суотугар билигин урукку сылларга хебес көһүү саҕана ити нүөлсүтүү барбыт сирдэрбитин оҥортооммут барытынтан сирбитин оҥордубут оннуттан комбикорм оҥорон таһаарар курдук үлэлэр бардылар оннуттан Тойбохойго бэйэбит комбикормнай сыах үлэлэттибит. Ону таһынан дьэ тыа хаһаайыстыбата дьэ бу бойнай сыахтары оҥорооһуҥҥа эмиэ улахан болҕомто ууруллан холобура Элгэ өттүгэр Күндэйэҕэ уонна бу СХПК Кэрэстээххэ убойнай сыахтар оҥоһулланнар манна бу дьоҥҥо услуга оҥоһулланнар бу үчүгэй хайысха үлэ барда диэн бэлиэтиэх баҕарабын. Уонна дьэ тутууга кылгастык тохтоон аһар буоллахпытына, 5 сыл иһигэр биһиги улууспутугар үс оскуола тутуллан киирдэ, икки оҕо уһуйаана тутуллан киирдэ уонна икки культурно-спортивнай киин тутуллан киирдилэр. Онон таһынан бу тутуулар үксүн национальный проектарынан, федеральный программаларынан, республиканскай программаларынан уонна биһиги бэйэбит Сунтаар улууһун социально-экономическай сайдыытын программатынан оҥоһуллан киирдилэр. Ол курдук Сунтаарбыт нэһилиэгэр бу демография программатынан 204 миэстэлээх детсад тутуллан киирдэ. Онун таһынан ити кимиэхэ Ыртыыс территориятыгар так ону таһынан ким Күндэйэ нэһилиэгэр үһүн миэстэлээх эмиэ уһуйаана тутуллан киирдэ. Так онно Хордоҕой нэһилиэгэр уонна Аллаҥа Илимниир нэһилиэктэригэр культурно-спортивнай кииннэр оҥоһуллан киирдилэр. Оскуолалар бу Киристээххэ оскуола тутуллан киирдэ, кимиэх Уһун Күөлгэ оскуола тутуллан киирдэ, Маар Күөлгэ оскуола тутуллан киирдэ. Уонна элбэх үлэ хаарбах туруктаах дьиэлэртэн дьону көһөрүллүн программаларынан үлэ бара турар. Ол курдук нэһилиэктэринэн этэр буоллахпытына Туойдаахха, Аллаҥаҕа, Илимнииргэ, Кутанаҕа уонна Сунтаар нэһилиэктэрэ дьиэлэр киирдилэр. Уопсай иэнэ 15 тыһыынча квадратный иэннэр бу дьиэ тутуллан киирдэ. Олус үчүгэй программа, дьон-сэргэ үөрүүтэ олус үгүс диэн техман, онно бу программа тохтооботугар биһиги Ил Дархаммытыгар уонна биһиги правительствотыгар махтаныгар тустаахпыт. Онуттан бу программаҕа биһиги олох тэтимин түһэрбэккэбит өссө даҕаны элбэх дьиэлэр көһөрүллэригэр күн бүгүҥҥэ дылы үлэлэһэ олоробут. Таамын дьэ Суол тутуутугар эмиэ улахан болҕомто ууруллан үлэлэр бара тураллар. Ол курдук биһи холобура 300 километр курдук бэйэбит муниципальнай уоллаах буоллахпыта бу маҥна биһиги 5 сыл иһигэр 280 мөлүйүөннээх үп көрүллэн суолларбыт оҥоһууларыгар, өрөмүөннээһиннэригэр үлэлэр бардылар. Так, бу маннаттан биһиги эмиэ республиканскай федеральнай программаларга киирэммит үп ыллыбыт. Так, ону таһынан муосталарбыт өрөмүөннэннилэр. Ол курдук түөрт муоста өрөмүөннэннэ. Так, уонна дьэ күн бүгүҥҥэ дылы холобура Киристээх Хордоҕой, Сунтаар Сардаҥа, Сардаҥа Тэҥкэ хайысхаларыгар суоллар ремоннара балааннанан тураллар, үлэлэр хааланнылар диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Уоннаттан муосталар тутууларыгар эмиэ үптэр көлүнэннэр үлэлэрэ саҕаланнылар. Ол курдук Кэппэндээйи хайысхатыгар ити үс муоста ремонугар эмиэ үлэлэр бардылар диэн хааланнылар диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онуттан дьэ Бу бэйэбит оҥорон таһаарар продукциябытыгар эмиэ улахан болҕомтобут. Ол курдук биһигиттэн манна уникальный минераллаахпыт, ол курдук целлит. Бу целлиты туһанан бу пеноцеллит оҥорон таһаарар буоллубут. Бу пеноцеллиппыт тутууга туттуллар. Онон биһи бэйэбит манна миэстэтигэр тутуу материалын оҥороммут бу пеноцеллитынан дьиэ тутуутун хаҕалаатыбыт. Ол курдук аан бастаан чааһынай дьиэлэр туттубуттара. Онтон билигин бу пеноцеллитынан хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программатынан быйыл Устьеҕа 30 квартиралаах дьиэ киириэхтээх. Дьон онтон бу сыллар тухары элбэх үп араас хайысхаларынан ол курдук национальный проектарынан, федеральнай программаларынан, республиканскай программаларынан олус элбэх үп көрүллэн Сунтаар улууһа оттон мин көрөрбүнэн буолбатах ити атын дьон харахтарынан этэллэринэн Сунтаар улууһа холобура урукку сылларга тэҥнээн көрдөххө олус балысханнык сайдан онуттан киһи харахха быраҕаллар курдук уларыйда диэн. Оннуттан ман туһайын этиэхпин баҕарам даҕаны биир улахан бу хайысха ол курдук биһиги федеральный суолларбыт асфальтированиелара бардылар. Ол курдук Сунтаар Автодор где-то 4 километр курдук суолу асфальтаата, онно айан суол 7 километр курдук асфальтаата. Уонна түөрт муоста, саҥа муосталар тутуллар дииллэр. Бу олус улахан үлэлэр. Ити барыта эмиэттэн бу биһиги Ил Дархаммыт уонна правительствобыт күүскэ туруорсаннар, үлэлэһэннэр бу дьон олоҕо сайдарыгар туһаайылыннылар диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онон да өссө даҕаны былааннар элбэхтэр. Оннуттан биһиги бу атын даҕаны программаларга киирэргэ биһиги проектарга күүскэ үлэлэстибит. Ити барыта эмиэ бу араас туохтарга, хайысхаларга холобур билим проектаах эрэ буоллаххына онно киирэр кыахтаах, оннуттан киирэргэ биһиги үп көрөммүт, онно үлэлэһэргэ бэлэммит. Онон дьэ биһиги махталбыт муҥура суох. Онон да араас ханнык программа баарыгар онно үлэлэһэргэ бэлэммит. Дьоммут-сэргэбит олохторо тупсарын туһугар биһиги онно күүскэ үлэлэһэргэ былааннаахпыт.